Bonjour à tous, amis de KKL JNF. Voici notre retransmission hebdomadaire des informations d'Arutz Shtaim, un magazine spécialement édité pour vous et qui vous est présenté depuis les studios de Arutz Shtaim, la principale chaîne d'information en Israël. Ce magazine a sélectionné à votre intention les sujets importants, intéressants et émouvants qui ont constitué l'actualité israélienne cette semaine. Bonne journée. Voilà à quoi cela ressemblait du point de vue du commandant de la compagnie de reconnaissance de Givati, feu le commandant Benaya Sarel. Quelques jours plus tard, il tombait au combat à Rafah. Mais ici, il commande ses troupes. Une caméra montée sur son casque filme Benaya et ses soldats en train de ratisser l'espace agricole à proximité de Rafah, passant entre les serres et cherchant les accès de tunnels. De toutes parts, on risque d'ouvrir le feu sur eux. Il faut faire attention où l'on met les pieds, de crainte de rencontrer des charges explosives. Un an après l'opération Bordure Protectrice, le porte-parole de Tsahal publie les images de combattants de Givati d'un point de vue unique, dramatique. Parmi les publications, il y a également les voix enregistrées sur les talkie-walkie, juste après l'enlèvement de feu à Dar Goldin, au bord de Rafah. Dans une embuscade tendue par le Hamas à l'avant-garde, Benaya, l'opérateur de transmission sergent-chef Liel Gidoni et le sous-lieutenant Adar Goldin sont tués. La dépouille de Goldin sera enlevée via un tunnel. Maintenant, toute la brigade Givati fait le maximum pour localiser l'officier enlevé. On ferme Rafah, on ratisse les maisons une à une et les tunnels, et on bombarde lourdement la ville. Plus tard, on parlera du vendredi noir. Givati a perdu 3 hommes, dont un disparu. ואם יש מישהו שיש מצב שהוא בתוך הבית, תבוא. עוד. תקעו ביחד. והיו כוח קטן שיצא ביחד. אחד נפצע, אחד חסר, בוא. השתיים הנוספים הם פרחים קלים. אני תכף אנסה לברר עוד נתונים, אבל זה מה שאני מבין כרגע. אחד נעלם. כאן קודקוד, אני רוצה שתתחיל לנוע למטה כמה שיותר מהר. תתחיל לנוע לכיוון, אני יכול שאני אכניס לך לכיוון תבוא. קיבלתי, יש פה בדרך לנקודה הזאת. Il ressort de l'enquête de l'événement que la compagnie de reconnaissance de Givati cherchait à localiser un tunnel, avec une possibilité d'ouvrir le feu restreinte en raison du cessez-le-feu qui était déjà entré en vigueur. Le Hamas en a profité pour agir et la force a fait preuve de confusion. Israël a réagi fermement. Quelques 70 Palestiniens ont été tués ce jour-là à Rafah. מקווה שהם יצאו לנו החוצה. בינתיים אל כלום פה, רק תעזרו לנו בצדקות. ואם יש לכם קשר עם מי שבפנים, עבור. צה"ל דקות, קבל יצאתי כרגע מהפיר, חברנו. החבר'ה איתי בידיים, חוזרים חזרה, עבור. רות, קדימה, שיגיד לי שמחוץ לפיר, עבור. שיגיד לי שמחוץ לפיר, אני תוקף. מצאנו ממצאים של הגפור שנחטף. רות, החבר'ה שהיו בתוך הפיר חזרו, מצאו ממצאים של החניבל עד כאן. La brigade s'est rétablie depuis et a repris ses opérations. Mais les voix enregistrées par les talkie-walkie et les images filmées du casque de Benaya Sarel sont toujours aussi émouvantes. Un point de vue différent, un dernier souvenir.
Cela se produit tous les 5 ans. Les pays du monde se réunissent pendant 6 mois de fierté nationale dans le cadre de l'Expo universelle. Cette immense exposition se tient cette année à Milan, en Italie, sous le signe des innovations dans les domaines de l'agriculture, de l'industrie verte et de l'industrie alimentaire de 145 États. Le pavillon israélien constitue l'un des principaux sites d'intérêt de l'expo. Cet édifice impressionnant est devenu le sujet du jour ici, essentiellement grâce à son design original, avec un mur d'1 hectare sur lequel pousse le meilleur de la production agricole de l'État d'Israël. מה שבנינו כאן זה שדה נטוי, זה בהחלט סמל ליצירתיות הישראלית בגישה לבעיות ולפתרון שלהם. כאדריכל אני רואה בשדות הירוקים הוורטיקליים בשורה של ממש לעיר של מחר. כלומר הבניין הוא לא רק מקום לגור בו, אלא הבניין הוא גם מקום שיכול לספק מזון. À la fin de la semaine dernière, la vice-ministre des Affaires étrangères, Tzipi Rotobelli, est venue ici dans le cadre des festivités du Jour national d'Israël à l'Expo. Alors que le mouvement de boycott contre Israël se renforce, elle est convaincue que ce genre d'événement est précisément ce qu'il faut à l'État d'Israël pour montrer son vrai visage au monde. הקונפליקט נוכח כאן הרבה פחות. אנחנו כן רואים איך בעצם ישראל תורמת הרבה בידע הנצבר שלה, את הערכה האדירה של האיטלקים. À quelques dizaines de mètres de là se trouve le pavillon iranien. L'expo, comme on nous l'indique là-bas, n'est pas un événement politique. Ce qui explique peut-être le fait que le charmant porte-parole souriant n'ait pas hésité un instant avant d'accepter de parler à un journaliste israélien. We are completely different from what you're thinking, and we are very peaceful people. I think you in Iran and Israel has the same purpose in this expo, to show the world the different sides. Yes, exactly. À côté des États participants, l'expo sert de plateforme aux grandes entreprises qui permettent leurs idées et innovations dans le secteur du développement durable. La société Dassault Systèmes de France a dévoilé ici, à la fin de la semaine, le projet de ville intelligente en 3D, une plateforme avancée qui permettra aux urbanistes des villes du futur d'examiner, tester et analyser de nouveaux projets et idées dans un environnement virtuel aussi proche que possible de la réalité. Si vous vous posez la question, la prochaine expo aura lieu à Dubaï dans 5 ans, en espérant que là-bas aussi, l'État d'Israël pourra faire le sujet des conversations pour de bonnes raisons. Ça recommence à l'usine Tambour de la zone industrielle d'Acre. À 9h du matin, les ouvriers ont pris la fuite, tout en filmant l'usine où ils travaillent en train de disparaître sous une montagne de mousse. הקצף מגיע לגובה של כ10 מטר, אנשי הכיבוי אשר מגיעים למקום מדווחים על 3 עובדים כנעדרים, אבל בהמשך מאתרים אותם. يعني بعد ما فكروا انهم يرجعوا من اول وجديد يفحصوا احنا ترجع كمان مره جمعتين ورجعوا راحوا يعني خلصوها يعني لو مسكين يعني كنت لازم. بالمصنع قصدك؟ Au bout de quelques heures, les pompiers ont réussi à maîtriser l'incident. אנחנו שמים על זה עכשיו דגש יתר וכמו כן אנחנו פתחנו בחקירה עם שאר הגורמים. C'est la 3e fois en 3 ans que cela se produit à l'usine Tambour d'Acre. La mousse, certes, n'est pas une substance dangereuse, mais lorsqu'elle s'accumule à une importante hauteur, les personnes présentes sur place risquent l'étouffement. מבחינת טמפרטורות, מתי זה אמור להיות? 68 מעלות, יש שם פלומבה שהיא צריכה להישבר, ואז להפעיל את המערכת ולכבות את האזור. היא נדרשת מערכת קצב במקום כזה בגלל המדללים והחומר המסוכן שנמצא שם. אני חושב שכולם יעשו, דיברתי עם רדיק, אמר לי בסדר. Voilà à quoi cela ressemblait en 2012 au même endroit. כל הפועלים שבתוך המפעל פתאום יצאו מתוך המפעל, רצו בחצר של המפעל, ואתה רואה את כל מה שאתה רואה. À Tambour, on commande de la manière suivante. Une défaillance technique est survenue dans le système des gicleurs d'incendie de l'usine en raison d'une hypersensibilité du système. La défaillance a été réparée et il n'y a pas eu de blessés. Maintenant, une équipe spéciale du service d'incendie devrait ouvrir une enquête pour tenter de comprendre ce qui provoque la répétition de ces incidents. L'histoire d'Ibiza vous paraîtra peut-être légèrement familière. 3 copains, l'un beau gosse, l'autre ballot et timide, et le 3e grassouillé et testéroné. בדיוק היום לפני 7 שנים ראיתי לירון את החריץ של הפולקס.
זה יום, זה היה הקלמר שלה, נפל בדיוק מולי. אמרתי לכם, טווח הרמניות, שתוק. לך תשים את הכלי. אני גדלתי עם אסקימו לימון, אני גדלתי עם כל הסרטים הישראליים המצחיקים, אבל גם גדלתי עם הרבה סרטים אמריקאים. יאללה, איזה נימפומנית זאת. שאני צפיתי בהרבה שעות של צחי נוי לפני שניגשתי לצילומים. לא, אבל אני חושב שאסקימו לימון זה אחד מהאבות הרוחניים שלנו. What this? Where me? Wow. Hello? Les réalisateurs du film Ibiza n'ont pas honte d'affirmer que Jukebox, le film culte israélien de tous les temps, constitue leur source d'inspiration. Une histoire de copinage, un peu de sexe, d'amour de jeunesse et bien sûr, impossible sans le derrière à l'air du héros grassouillet. תשמע, אני לא חושב שאני אוכל להתעלות לרמות באמת פנומנליות של צחי נוי, אבל אני עושה את המיטב. Toutefois, au-delà de Jukebox, le film s'inspire des buddy movies, les films américains mettant en scène des copains qui ont connu un grand succès ces dernières années. Par exemple, Hangover, Very Bad Trip. לא, אין מצב, מה אתה דפוק? מה, תלד מחמש? וואי, אחי, תראה. דומה לטעם סרי. זה מאוד מאוד הנגובר מהמקום הזה שהם נוסעים לחול, ופתאום זה קומדיה טעויות, קורים כל מיני דברים, השתלשלויות שהן לא צפויות, אבל איפשהו זה מאוד ישראלי. יפתם בראש, כולם שם אומרים! אתה לא מבין שזה מילה בינלאומית. בסדר, מה אמרתי, נאצים? רואים שזה חבורת ישראלים במקום שהם לא קשורים אליו ולא יודעים איך להתנהל, והשפה קשה להם, והכל... שזה נורא נורא מצחיק. Dar Zozovski, la star de la série La Serre, a été choisie pour incarner le rôle féminin principal, ce qu'a fait Anat Atzmon en 1977. אני צריך גבר כאילו? לא אחד שצריך שאני אתחיל איתו. כאילו, שידע לקרוא בין השורות. Mais en 2015, le scénario connaît un virage. D'abord, la jolie fille est beaucoup plus active, une sorte de femme d'action. Et plus important, elle nous surprend en vivant une histoire d'amour avec le loser grassouillet. כבר כשדיברתי עם תסריטאי, הוא אמר לי שהם חיפשו מישהי שיש בה משהו אחר בעיניים. זאת אומרת שיכולה להסתכל על מישהי, יש בה את הסריטה הזאת, שיש בה איזשהו משהו שהוא לא by the book. וכנראה עשיתי משהו כזה באודישן. כל כך הרבה זמן חיכיתי לזה. את? באסקימו לימון זה לא יכול היה לקרות, כי זו הייתה תקופה אחרת. זה חזון אחרית הימים. איפה הייתה הבחורה הזאת שאני הייתי השמן החרמן הצעיר? Ce n'est pas par hasard que Zachi Noy apparaît quelques instants dans le film. עזוב, אתה תהיה קלובניק. היה בזה איזושהי מחשבה, שבעצם אני עושה איזה טייק אוף, ואני בא בעצם ורואה את שלושתנו שאנחנו צעירים ועושה להם נו נו נו. Ibiza, comme Lille, est un film qui ne conviendra pas à tout le monde. Passé un certain âge, l'humour hormonal et les organes corporels sont un peu moins drôles. Mais pour sa défense, le film apporte un souffle de fraîcheur au cinéma israélien. Sans prétendre au tapis rouge du Festival de Cannes, on a produit ici tout simplement un film estival pour les grandes vacances, comme chez les grands d'Hollywood. מבחינתי זה סוג של שליחות. זו הזדמנות דווקא לעשות סרטים, אתה יודע, כמו שאני אוהב, כמו שאני הולך לקולנוע, כמו שאני, זה הקולנוע שאני בעצם רואה. איטליאנוס. פיצה! פיצה. כמובן שיש גם את הקולנוע שהתפקיד שלו זה אמירה ומסר וכל הדבר הזה, ויש גם את הקולנוע שאתה פשוט בא ובא לך להעביר ערב וליהנות, בלי לחשוב יותר מדי, לבוא, לצחוק, לאכול את הפופקורן ולחזור הביתה עם חוויה מהנה, צחוקים, עניינים. אני חושב שסרט טוב צריך להצליח בקופות. Ibiza symbolise une certaine forme de maturité au sein de l'industrie cinématographique israélienne en insistant sur le mot industrie. La prochaine étape de la chaîne de montage aura lieu si le film réussit très bien. Ça ne nous est presque pas arrivé depuis Jukebox, mais les créateurs d'Ibiza pensent déjà à une suite. Mesdames et messieurs, merci de nous avoir suivis pour cette édition hebdomadaire des informations d'Arutz 2, préparée à l'intention des amis de KKL JNF. Si vous souhaitez visualiser des reportages supplémentaires ou recevoir des mises à jour, vous êtes cordialement invités à vous connecter sur le site internet de Reshet ou Mako. À la semaine prochaine, de nouveau sur cet écran. En attendant, au revoir et à bientôt.